Адунеиаҿы еицырдыруа, есыҽны 200 000 иреиҳаны аҭааҩцәа змоу, зыхә ҳаракны ишьу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа убарц ахьулшо Франциа агәаны иҟоу амузеи Лувр. Араҟа иҭаҵәахуп хәы змаӡам аиҭарҿиара аепохазы еицырдыруа архитектор, амузыка рҳәаҩы, анџьныр, аскульптор, зеиԥш ыҟам асахьаҭыхҩы Леонардо да Винчи иусумҭақәа. Зхәыцшьа ҳаракыз ауаҩы иҟазара иахылҿиааит аҵыхәтәантәи ашәышықәсақәа рзы ауаа рзы акыр зҵазкуа акәны иҟалаз амаругақәагьы, ауаҩы идоуҳа хә ҳаразқәа инапы иҵаҵаз иҭыхымҭақәагьы. Урҭ унарылаԥшыр, иузгәамҭар залшом асахьақәа жәпакы рҿы ишаарԥшу ани асаби рхаҿсахьақәа. Жәларбжьаратәи аекспертцәа ргәаанагарала, асахьақәа равтор есқьынгьы дашьҭан иан лхаҿреи лдоуҳеи раарԥшра. Аха лара лхаҭа илызкны иҟоу аинформациа маҷӡоуп, идыруп Екатерина ҳәа шлыхьӡыз. 2010-тәи ашықәсазы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чрыгба иҭижьит уи азҵаара аҭак зныԥшуа ашәҟәы. Иара иҭиҵааз зегьы инарымаданы илиршеит аҳәара Леонардо да Винчи иан аԥсуаа дышрыцқараз. Уи зырҵабыргуа афактқәа рацәоуп, иаҳҳәозар, да Винчи ихаҭа даниз аамҭақәа рзы Италиеи Аԥсни рыбжьара иҟан аимадара, лара Катерина лхаҭа жәлада дыҟан. Ашәҟәаҿы иаагоу афактқәа зегьы излалшо ала игәаҭоуп, ирымоуп ахыҵхырҭақәа, иҳәоит автор, аха ишакәзаалакгьы уи теорианы иаанхоит, амала уи атеориа заҳаз Италиа иқәынхо аӡәырҩы аинтерес рызцәырнагеит. Сказал, что редактор этого журнала «Литература Фойро», он обратился ко мне, о том, чтобы он считает, что моя гипотеза очень интересна, что она заслуживает того, чтобы ее обсуждали, и поэтому предложил опубликовать краткое содержание ее в этом журнале. Вот, они перевели этот журнал на языке эсперанто, на самом деле. То есть международный журнал публикуется в Швейцарии. И поэтому, ну, в общем-то, журнал международный, здесь читают во всем мире, поэтому, мне кажется, тоже для вот продвижения этой гипотезы тоже, мне кажется, неплохая вот возможность представить эту гипотезу на Ажурнал «Литература Фойро» ҭыҵуеит аҵарауаа реилазаара ирзааигәоу жәларбжьаратәи абызшәа есперанто ала. Ашәҟәы иаԥхьо рхыԥхьаӡара еиҳахарц, Виачеслав Чрыгба игәы иҭоуп уи англыз бызшәахь ииаганы еиҭакьыԥхьзарц. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәсазы иара ишыҭижьыз даҽа шәҟәык, зыӡбахә ҳамоу Леонардо да Винчи иан лмилаҭ раҭоурых аҭҵаара зныԥшуа ашәҟәы ҵакыла иадҳәалоу. В 13 веке в Сухуми была нотариальная контора генуэзцев. В 13 веке нотариус сидел в Сухуми, Севастопольс назывался тогда он. Вот, и были, очень много транзакций было, экономических было много связей с Италией. Это интересный период нашей истории. Но была еще и работорговля в это же время. То есть это была семья нотариусов еще с 13 века. Он не смог поступить в университет и стать нотариусом, стать юристом, потому что дети рабынь, рабов, они не имели права поступать в университеты. И он вынужденно стал художником, вынужденно. Вот чему мы несказанно благодарны судьбе, о том, что вот благодаря этому мы получили не блестящего нотариуса, да, одного из там тысяч, да, а получили гениального художника и ученого эпохи Возрождения. Адунеи зегьы аҿы еицырдыруа Леонардо да Винчи иан ачерқьесцәа дреиуазар алшоит ҳәа агипотеза заҳаз Қарҭтәылатәи аҵарауаа акыр иархыџхыџит. Аинтернет аҿы лассы-лассы иуԥылоит аԥсуа ҭҵааҩы итеориа аҿаԥҽра зҽазызшәо авторцәа рматериалқәа. Иџьашьахәуп ақырҭцәа ирхәыцуа атеориақәа, иаҳҳәап абри, Леонардо да Винчи иан дирманын ҳәа. Насгьы уи иусумҭақәа рҿы ауаҩы ус мариала ибарҭам аирман бызшәа. Анбанқәа асахьаҿы иҭаҵәахуп кодка ҳасабала. Ажәакала, Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭаз атеориа ауаа иагьархәыцит, иагьеиҿнарчеит. Уаанӡа аҵарауаа уи иаб иҭоурых акәызҭгьы изызҿлымҳаз, уажәшьҭа иан Катерина лҭоурых аинтерес днаркит. Асида Малеиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.